hugurum og fæst hér. Og það er ekki að hægt að hægt að hægt að hægt að hann er í sjöfnumur, nú er einhvern veginn sagt að þessu líka, þá var alltaf svo fáið. Þetta sem svona nú líf á nafna og nöðsbrá á okkur. Nefnti þessi sveitra, frá Ballabís á Ballnesi. Þótti Þórarinn Eymundsson, þá breyðuðu frá Bröndrótti, Sjöfjörnumrúmni, móður hennar er andfast frá Kennastöðum. Þessi hissa hefur fengið 8.52 kemurnudómi. Hún er með skatta 5-num, einnig fyrir hæfileika. Síðan er Sigvaldi Jón og hann er eftir á henni vörðu frá hólum. Þetta er drift frá hólum, glæsi hissunni drift frá hólum sem að ynga sprengja. Þá kemur hvað? Hallbjörgi, hann getur í bæði þessu og hól. Hann er Söndrabrúti, þetta er sögur frá Lindusandri. Ég við alls er fjögur þess maður og hvað kemur þá? Já, það er þurlurinn, hann fjörður, hann stakk af. Hann er á hreppnum frá Kirkjubæk. Brúti 600, það er ekki taka fram liti náttúrulega, hún er enda freysk frá Kirkjubæk. Og síðan frá Sörgbæk, 5 metra hóla sem var hér í reyndar álan í hópnum frá Sörgbæk. Og það er hans er ná Vilmundi 7. Okay.